Pamiarsa, indik pangrencana izin belajar tatap muka oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan RI Nadiem Anwar Makarim kasanggra becik oleh siswa miwah para yayah rena siswa. Nanging kaaptiang pamargin protokol kesehatan COVID-19 sida mamargi becik, mangda siswa miwah guru marasa degdeg sajeroning nglaksanayang belajar tatap muka. Luh Nyoman Heni Kesari pinaka yayah rena siswa nyanggra becik rencana indik izin belajar tatap muka oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim. Nanging dane kantun marasa jejeh santukan panglahlah COVID-19 kantun nglimbak. Luh Nyoman Heni Kesari madue tigang oka istri sane kantun masekolah. Dane mapangapti protokol kesehatan ring sekolah kapastikayang mamargi becik. Sampunang lali piteket ibu antuk ngamargiang 3M, inggih punika nganggen masker, ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, nyaga jarak tur sampunang mapupul. Yening sampun kamargiang, janten ipun marasa degdeg tatkala okan ipun nyarengin belajar tatap muka. Sebagai orang tua secara pribadi menyambut baik keputusan Bapak Menteri, tapi di sisi lain kami masih merasa khawatir karena penyebaran COVID ini. Dari segi positif, kami sangat menyambut baik anak-anak akan kembali ke sekolah, tapi kami minta jaminan sebagai orang tua untuk betul-betul menjaga protokol kesehatan ketika anak kami nanti kembali ke bangku sekolah. Kami sangat mendukung proses belajar mengajar di sekolah dengan catatan kenyamanan dan jaminan kesehatan untuk anak-anak kami dalam situasi COVID ini tetap dilaksanakan semaksimal mungkin, baik itu di kelas, baik itu dia di luar kelas, harus tetap dijaga. Kami akan mengizinkan anak-anak kami kembali ke sekolah, tapi dengan protokol kesehatan yang ketat agar proses belajar mengajar yang baik dapat terlaksana di tahun ajaran berikut ini. Parindikan inucap taler kabaosang olih okan saking Luh Nyoman Heni Kesari, inggih punika Nyoman Harum Puspawedanti. Dane sayaga nyarengin belajar tatap muka, nanging sekolah patut becik nglaksanayang protokol kesehatan. Ucapkan terima kasih kepada Bapak Menteri untuk sudah mengizinkan belajar tatap muka dengan teman-teman dan ibu guru. Tapi Arum mau supaya protokol kesehatan berjalan dengan ketat, supaya Arum bisa belajar dengan nyaman. Indrawan, Bali TV.